Peres bosku, peres. Baru dapat tadi malang ya. Kalau ada yang bertanya bilang peres juga peres. Ini buktinya ya. Baru dipotong. Ada ada mau 30-an ekor. Nih. Jadi yang bertanya bilang peres juga. Peres betulan nih. Ada mandar batu, ada burung sintar. Jadi yang berminat silakan di chat. Harga 25 3 ekor. Cuan.